Salut Kahina, Karim, azul fell-awen, azul a Robe Kabyle, azul. Merḥba yes-wen, cedhaɣ-ken. Ça va Kahina, kemmini, ça va? Je vais ouvrir la fenêtre parce que je commence déjà à avoir chaud. Lḥemdullah. Truḥeḍ vacances Kahina, kemmini neɣ ala? Ɛeslama Tahar. Ouais, t'as été où, Kahina? Je vais partager les modérateurs, Stoufen, bien sûr. Sûrement tettuɣ kra, hein. C'est sûr. Sabrine, Flower. Salut Sabrina, هذه غيبة. J'ai vu ton appel. ما سمعتنيش، كنت نهضر معاك. Azul a Saɛid. Azul Paris. Azul a Rabia. Ça va? Ça va, i kemmini? Ça va. Lḥemdullah. Lḥemdullah, yewweḍ-d wass-a, ayhuh. Acḥal aya nettraǧu. Ça va, i keččini? Ah, ça va très bien. Moral. Ah, bien. Ah, bien. J'attends kan mon départ, mazal-iyi ccher ad ruḥeɣ, kan nettprépara-d. Yo, ccher akk. Teẓriḍ, ça va passer vite, septembre. Oui, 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 ça va passer vite, c'est sûr. Non, puisque j'ai l'administration, j'ai l'expertise qui va passer. Wa d ayen i yeṭṭfen. Acu l'expertise? J'ai un dégât des eaux, sɛiɣ ciṭuḥ dayi, umbeɛd xedmeɣ les travaux, ilaq ad ruḥent. Umbeɛd ad ruḥeɣ, je suis tranquille. Ah, bien. Eh, lha teffɣeḍ ccɣel-ik. Eh, obligé. Puisque ad ruḥeɣ pour 3 mois. 3 mois, nekk ttxemmimeɣ kan lukan ad k-matcheɣ pendant les 3 mois-agi, amek ara txedmeḍ? Ad ruḥeɣ ad ṭṭfeɣ l'avion. Ad yi-d-ɛawen meqqar ad d-rwiɣ abeɣli. Direct, bac truḥ ad tt-id-txeṭbeḍ direct dinna sur place. Ah, nettat ay d-ixeḍben. Ma tewwi-d tacekkart n ssiman, ad tt-id-xeḍbeɣ. Jden wacu yebɣa kan Saɛid dagi, ur t-nessin ara d ajdid. Azul fell-, azul a Saɛid. Ça va? Azul. Ça va, ça va. Ah, terwi-yaɣ lḥemman dagi deg tmurt, yeḥma lḥal, times, ssiɛqa. Times, walaɣ, walaɣ. L'enfer i nɛac, ssiɛqa. Ḥeqq Rebbi, walaɣ les vidéos-nni. Rebbi yid-wen. Azul fell-awen. Eh oui. Azul a Kusayla. Azul a Lamia, ça va, labas? Ça va, i keččini? Ah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Ulin-d akk widak i yi-d-imatcin? Ay, ma tenɣam-iyi. Amek, amek? Amek akka tettilim akka? Labas. Sɣur-k, amek lḥal dinna ɣur-wen? Wellah ar dagi d asemmiḍ, ageffur, nettwali tamurt bɣun attan tekfa. Nahar nettwali. Bugni, iḥeqqa d Bugni, iḥeqqa. Tettuḍ Bugni. Ula d Bugni terɣa, lewhay. Yemma sidi. Nahar rɣan, yerna tella lmut, ad ten-yerḥem Rebbi. Ad ten-yerḥem Rebbi, ad ten-yerḥem Rebbi. Ayɣer i... Temɣart i yemmuten i snat n yessi-s, aqil annect-agi. Ikcem-asen, times tekcem-asen s axxam? Amek? Awa, Buɣni terɣa. Ih, tekcem-asen s axxam. Buɣni terɣa mliḥ, terɣa tala-agi, terɣa mliḥ. Yusef, Ticci daɣen, Xerraṭa, Kendira, akkit la cascade. Walaɣ Ticci daɣen, c'est vrai. C'est partout, hein. Ayɣer akka, des fois kan tekker ɣef tikkelt? Lɛibad i yettgaren agarru n ddexxan, oui, ah oui, c'est ça. Maca d lɛibad a weddi, s agarru n ddexxan i k-ixedmen times annect-in. Maca d Ah oui, merci, agarru n ddexxan akka i kulci. Dagi di Fransa zad, ufan-d win i deg iḍeggren amigu n ddexxan di les Pyrénées. Ad-t-id-ufan. Ibuṣa, ihi. Ibuṣa, ḥeqq Rebbi, ibuṣa. Iruḥ vacances, iḍegger agarru si ṭumubil, ufan-t-id. Il va passer aux assises. Ulac dinna. Terwi général, wallah. Ah oui. Dagi, l'Afrique du Sud, acḥal akka yekkat ugeffur. Nerwa ageffur, asemmiḍ, ayen. Ah oui, on n'est pas tous égaux gar le climat-agi, wallah. Acu ara txedmeḍ? D ayen i yellan tura, le monde doit s'adapter, mais di Lezzayer, ça a toujours été, hein. Et ar tura mazal ur adapté ara. Ur nesɛi ara l'État. Ɛeslama, l'étoile brillante, ça va? Azul fell-am. Tuɣal chaque année tura d l'habitude, tuɣal chaque année times tayna. Times, à chaque fois les mêmes, Allah, ad yili Rebbi yid-sen. Ad yili Rebbi akk ṣḥab tamurt, aql-aɣ yid-wen, de toute façon, afud yid-wen. Xedmeɣ la vidéo zgelli parce que aṭas i walaɣ ttréagin di l'internet, di TikTok. Wa d-yali ɣer live, sin acu akka txeddmem les lives, nekkni aql-aɣ nerɣa. Wa ixeddem la vidéo, sin. Ɛeslama, ma l'étoile brillante, ça va? Azul fell-am. Azul a Midi 85. Donc, voilà. Labas, aql-akem di Bgayet, mazal-ikem di Bgayet? Xaṭi, neɣ alammi d ayen ifuk lkunji, nuɣal ar lxedma, la pression, azɣal, timsiwin. Baba, amek? Anda akka telliḍ di Tizi Uzzu? Ayen. Tizi Uzzu. I kemm, ça va, Lamia? Labas, très bien. Aql-i uɣaleɣ-d si lkunji, aql-i stufaɣ-awen tura, dayen. Ay, wallah, lukan d-iniɣ aql-i leḥḥuɣ s axxam n wetma, la ḥal, presque je suis arrivée à Boumerdès. Non, Boumerdès. Tella times di Boumerdès? Xaṭi, kagi tura, non, pour l'instant, ulac, y a rien. Buɣni, Wagennun, par contre, tecɛel un peu partout, surtout iḍelli. Nekkni iḍelli di le village-nneɣ tecɛel. Wagennun. D acu, il a été maîtrisé parce que lɣaci walan, usan-d les pompiers et tout, maîtrisé, lḥemdullah. Voilà. Lḥemdullah. Tama-agi lcni tekfa, ihemmel. Ibuɣni. Azul a Lilit, azul a Yusef, azul akk fell-awen. Merḥba yes-wen. Ad nuɣal ass-agi, nuɣal live-nneɣ yuɣal-d ass-agi n la congé. Ad nini afud, on est en soutien de tout cœur ṣḥab tamurt i yellan di tmes. Départ de feu, lkuraj. Nekkni aql-aɣ di lɣerba, ur nezmir ad nexdem walu. Par contre, uqbel times-agi, hein, que j'ai lancé le projet, anda on veut ad nɛawen des familles dans le besoin di tmurt, tiǧǧalin, les familles vraiment dans le besoin, on va les sélectionner de façon très rigoureuse, bac ad ɛiwden ixxamen pour rénover leur habitat. Résidence principale, bien sûr. Widak i yebɣan ad ɛiwnen, j'ai créé une cagnotte Leetchi. Donc, alors, le principe, mačči d Leetchi, Leetchi, c'est pour les premiers projets. Le premier projet, ça va être la cagnotte Leetchi, elle est sur ma bio. Ad truḥem ar le profil-inu, ad tafem une cagnotte Leetchi, ma tebɣam ad tɛiwnem. Donc, wigi yesɛan, umi tewweḍ tmes, nezmer, on peut prendre en considération le point-agi-na. Widak ur nezmir ara, nezmer ad nɛiwen, ma yella nezmer ad nɛiwen, ma yella win yebɣan ad iɛiwen. Tella une cagnotte Leetchi deg le profil-inu, tzemrem ad truḥem ad tefkem, ad txedmem un don. Dinna, on va, nesɛa quelqu'un sur place de confiance, normalement, i izemren, qui va faire la, ad ɣ-iɛiwen deg la sélection des familles. Ça va être un projet à long terme, mačči kan tikkelt-agi. L'idée, c'est que le début-agi, ad nexdem sa cagnotte Leetchi, umbeɛd, on va faire des vidéos. Les vidéos-nni, ma sulint les vues, l'argent qu'on va récolter par les vidéos-nni de rénovation, on va le réinvestir pour aider d'autres familles, akken kan pour créer un cercle vicieux, sérieux et rigoureux. Si tu as une association, Lamia, pour l'instant, j'ai pas créé l'association. Pourquoi je l'ai pas créée ? Parce qu'il faut plusieurs personnes qui j'ai pas envie d'intégrer aṭas n lɣaci di l'affaire-agi, parce que ma yella aṭas n lɣaci, ttilin aṭas n lmacakil. Donc, l'idée, c'est d'avoir une personne sur place qui va gérer ccɣel-agi-nni. Mais en tout cas, l'argent, il sera pas récolté. L'argent atan di Leetchi pour l'instant. Une fois qu'on voit qu'on a une somme qui est assez intéressante, bac kan ad nɛiwen quelqu'un, à ce moment-là, on va faire les démarches nécessaires bac kan ad nessufeɣ idrimen. Alors, l'argent va pas partir au bled directement. L'argent va servir à payer des entreprises locales qui vont faire la rénovation. Mais l'idée, c'est de créer une chaîne de valeur de travail sur place, plus les familles. Donc, merci Anaïs, même kenwi, vous m'avez beaucoup manqué. Donc, l'idée, c'est, par exemple, là, on va choisir une famille qui a été touchée par les incendies. Ad iruḥ sur la bio-inu, ad iruḥ, vous pouvez faire un don i la cagnotte neɣ Leetchi, neɣ ad iruḥ sur n'importe quel réseau, ama Instagram, ama Facebook, il va trouver la même cagnotte. C'est une seule cagnotte qui est en cours. Voilà. L'idée, c'est de créer un cercle vertueux, c'est les vidéos, les rénovations. Mais la cagnotte Leetchi, c'est pour démarrer le projet humanitaire. Donc, nekkni, on va développer une communauté dagi. La communauté-agi, ma tebɣam ad tɛiwnem, xedmet la cagnotte Leetchi, ad tt-nceggeɛ, ad nɛiwen deg tmurt avec des personnes de confiance sur place. Voilà, c'est le projet. Ma tebɣam ad tɛiwnem wigi yellan deg tmurt dɣa. Dɣa d ṣṣeḥ. Wala tsalim as teqqarem iwacu xeddmen les lives, iwacu heddren, ilaq ad nemmet. Ur nettmettat ara, aql-aɣ dagi, aql-aɣ yid-wen, win yebɣan ad iɛiwen, aql-aɣ nxeddem-awen-d tous les outils nécessaires. Bac kan ad nemɛiwen, aql-aɣ ttedduɣ-d ar zzwaǧ a Nassim, ttedduɣ-d, ilaq ad nehder akka, ilaq wacu ɣ-d-yini, tebɣam kan ad tzewǧem, ur tecliɛem ara seg-neɣ. Rebbi yeẓra. Ki l'affiche, txedmeḍ-iyi l'affiche, trewleḍ. Llan sin, deux profils que je dois créer, xedmeɣ daɣen une publication pour dire qu'il y a beaucoup de femmes. Attan Sabrina, hein ? Il y a beaucoup de femmes i yellan, ɛeslama ma Sabrina, il y a beaucoup de femmes i yellan entre l'âge, entre 39 et plus de 40 ans. I ɣrant, ttnadint irgazen i yeɣran avec une situation stable, ama di tmurt, ama di Fransa, neɣ di Canada aussi. On cherche, par contre, Canada, on cherche des femmes. Neḥwaǧ tulawin di Canada. Donc, ma yella telliḍ d tameṭṭut di Canada, tebɣiḍ ad tzewǧeḍ, ali-d. Ceggeɛ-iyi-d message. Je rappelle les règles live-agi, ilaq ad ken-id-naf dans un autre live de mariage. Ilaq ma yella truḥem-d ad tnadim lmektub-nwen dagi ɣur-neɣ, il faut pas ad ken-id-naf anda nniḍen. Xtiret. Ɛlac la page i txedmeḍ akka s deffir uqerruy? Beddleɣ cwiya, parce que nhedder aṭas ɣef tayri. Donc, j'ai généralisé, par contre, on garde le match mariage, débat, rencontre, couple. C'est plus un live d'amour. Je suis en train de, je vous prépare une soirée avec un médecin, normalement, ad iruḥ. J'attends qu'il me confirme la date. Le taux de 100 euros et c'est 28 000 dinars, ça peut sauver et aider beaucoup de gens. Oui, tout à fait. Écoute, mais Anaïs, je vais faire ça en toute transparence. Llan widak i yellan di tmurt, llan widak i yellan dagi di l'étranger, tzemrem ad tɛissem rigoureusement anda ruḥen yidrimen n la cagnotte-agi. Anda nwali les sociétés qu'on va choisir, akked ad nexdem dinna localement, di tmurt. Mais l'idée, c'est d'aider les familles dans le besoin. Les familles, mais là, les familles qui ont été endommagées par le feu, ẓriɣ, nekkini ɛemmi, personnellement, il a perdu deux maisons. La maison, c'est la maison d'Aklis, di les feux n 2021. Donc, je suis très consciente du besoin i yellan. On va le faire de la façon la plus transparente possible et la plus rigoureuse. Ɛeslama a Sabrina, ɛeslama, aql-ikem ula kemm deg uxxam-im, kemm kan. Azul a Sabrina. Tapotit, partajit, consul. Liliti. Voilà, c'est le projet, nebɣa ad nexdem bac mačči ḥaca zzwaǧ kan i yellan dagi, yella zzwaǧ, tella la solidarité, tella lhedra, tella nnecraḥa, tella la musique, yella kullec. Ruḥet-d kan. Ma yella tebɣam ad tzewǧem, tura lmufid d zzwaǧ, win yebɣan ad yezweǧ, ilaq ad tilim très sérieux, tilim tesɛam leɛnaya-nwen, ur ttruḥut ara s la taille. Ruḥet-d avec des arguments solides bac ad k-d-tafeḍ tameṭṭut. Teqqar nekkini ḥiṭist, bɣiɣ ad zewǧeɣ. Ḥiṭist ur tezwaǧ ara, nekk ad k-d-yinin, qqim weḥd-k axir. Wallah, après, nekkini amek ad s-présentiɣ ḥiṭist i teqcict? Elle va me maudire toute sa vie. Xaṭi. Donc, Wallah, Lamia, amek i d-tuɣaleḍ tura ar ɣur-i? Ah, le temps, c'est de l'argent. Ḥiṭist, lgellil yemmut fell-i meskin. Mačči lgellil, xaṭi, xaṭi Saɛid, mačči lgellil yemmut fell-i. Lgellil ad iruḥ ad icemmer ɛla draɛu, ad iruḥ ad ixdem f yiman-is. Mačči ad yeqqim akken igellil, ad iruḥ ad yekkes, ad yenfeḍ lɣebra ɛla ruḥu, ad yekkes aɣebbar ɛla yiman-is. Justement, Lamia, je vais répondre par rapport à le point-agi-nni. Acuɣer vraiment, xas d igellil, ad d-nini vraiment la société. Oui, hḍer a Saɛid, hḍer. Ad d-nini l'association-ines, vraiment, c'est simple, hein, d igellil. Akka, d igellil. Acuɣer ur txeddem ara lkuraj, parce que nekkini walaɣ des cas, Bel, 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 ẓriɣ d kemmini i ibeddlen Nice Girl, bel, bel, alit, alit. Ad tafeḍ d aẓawali a Lamia, taɣit, ad s-texdem lkuraj et tout ça, ad tɛawen deg les idées, ad yuɣal d amilyaṛdir, ad yuɣal ad yesɛu. Leɛnaya-k tura kečč a Saɛid, argaz ad d-yali 35 sna di leɛmer-is, neɣ sɛan ki plus de 30 ans deg leɛmer-is, mazal-it ḥiṭist. Ay d-tiniḍ, un jeune de 20 ans, un jeune de 20 ans, txedmeḍ afud. Argaz n 35 ans neɣ 30 ans, mazal-it yettɛassa tameṭṭut ad tɛiwen. Wagina, il a perdu 30 ans de sa vie, winnat. Amek ad s-txedmeḍ? Taqcict daɣen, elle a 30 ans, neɣ pas loin de la trentaine, 28, 27, 30, 35. Acu ad terǧu argaz yettɛiwan? Au moins ad yili yebna-d akka cwiya lḥaǧa. Ma yella, au moins ad yili yesɛa un travail stable. Un travail, yesɛa ccehriya, yesɛa amkan-is normal. Wagi aḍɛaf liman akk. Tzemreḍ ad txedmeḍ lḥal ddunit-ik akked yiwen ḥiṭist. Impossible. Aql-aɣ s les entreprises-nneɣ, s uxeddim-nneɣ, ur nufi ara. Keččini a Saɛid, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Ah non, je t'explique a Lamia, nekkini ẓriḍ amek axeddim et tout ça, en plus, dayen teɣli-d akkagi lḥaǧa, j'étais pas libre, j'étais pas libre. Gad Rebbi dɣa 24 sur 24 sur le téléphone. Non, je suis pas d'accord. Kemmini tettiliḍ d'accord akked, tettiliḍ d'accord akked. Acḥal sɛiɣ stufaḍ, ini-d kan acḥal sɛiɣ stufaḍ. Ah, stufaɣ ara, stufaɣ ara. Wallah, si, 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 stufaḍ, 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 di lweqt-nni bac stufaḍ. Jmaɛ liman, a Lamia ma stufaɣ. Amni s Rebbi, ẓriḍ 3 jours stufaɣ ara parce que akkagi teɣli-d, qqaren akken, c'est une surprise, dayen, dayen. Ay, déjà, bil-baraka de façon ɣef ɛemmi-k. Et voilà. Donc, c'est normal. C'est normal. C'est normal, tout à fait. Tessawleḍ, mais tessawleḍ lweqt-nni deg wacu ilaq ad tessiwleḍ. Tessawleḍ tameddit. C'est trop tard. Ah, acu tameddit, tameddit. Ça dépend, ça dépend. Yeɛni, nezmer ad nprogrammi ussan-nneɣ dagi deg tmurt. Ah, non, c'est impossible. Tzemreḍ ara ad telḥuḍ s programme dagi deg tmurt. C'est la vérité. En fait, tura ttḥewwisen win yesɛan idrimen. Hein? Tdimatchim neɣ mazal? Ah, ouais, c'est bon. Ah, ouais, nekkini décidé, c'est bon. Dimatchiɣ, bien sûr. Ah, non. Ah, ḥemmleɣ ara la pression a Lamia. Non. Quand même. Xeddim tazzliwin, ruḥ à la gauche, ruḥ à la droite, mačči d yiwet i yellan daxel lmux-nneɣ. Ki kemmel yiwen la pression, kiyini ilaq ad tḥewwiseḍ, ilaq ad tḥewwiseḍ, ilaq ad tḥewwiseḍ. Amek akka? Est-ce que c'est normal, kemmini? Ah, c'est ça, avoir une femme. Ah oui. Ah oui. Avoir une femme, c'est ça. Surtout même mazal ur tt-id-tewwiḍ ara s axxam-ik. D'accord. Ah, ouais, mais yella akka, Lamia, nekkini, ad qqimeɣ kan célibataire. Exactement. Yesɛa les avantages, yesɛa les inconvénients, célibataire, zzwaǧ-agi tura. Salut Sissi. Mais non. Mais non, tura aql-aɣ quand même, amdan ilaq ad yefhem amdan nniḍen, hein, on est d'accord, amdan ma ad ixdem, bon, d axeddam. Tura. D'accord, toute la journée, toute la journée. Nekkini, ah ouais, bien sûr. Ah ouais, ça c'est sûr. À 100 %. Ah, Rebbi, Rebbi, Rebbi. Xas ad d-uɣal et tout ça, non. Sliɣ iɛedda ltran a Lamia. Anefsus n dimatch, Allah yenǧina yenǧi lmumen. Ha Rebbi. Saïd. Il dématche. Dématche, incompatibilité. Ɛeslama-k a Kamal. Lxir, azul fell-awen. Aywa Kamal, tlata n azul a Kamal a sidi. Ça va, aql-ak di tmurt a Kamal, c'est pour ça ur tesliḍ ara. Alors, tu dématches. Ok, donc, Saïd, tu dématches. Oui, mais manque de disponibilité. Yiwen wawal ɣef lemɛawana-agi. Ruḥ ad k-sleɣ a Kamal, vas-y, vas-y. Lemɛawana. Kamal, ad k-sleɣ. Nniɣ-am a madame. Ma d lemɛawana aql-aneɣ dagi ad nɛiwen. Amek i ma d tettwaliḍ mačči xḍiɣ. Xaf kkes-iyi l'affiche-nni-inu ma yehda-kem Rebbi. A Rebbi, raju-d ihi, raju-d ihi. Ṣber. Ayɣer? Ayɣer kkseɣ l'affiche? Ah, wellah, xaf kkes-itt a madame, kkes-itt, kkes-itt. Mazal ur terwiḍ ara tazzla? Ah, wa xaf kkes-itt, wellah, xaf kkes-itt. De toute façon, ma d acu am i-d-iniɣ, de toute façon, sliɣ-d tebɣam ad tɛiwnem, aql-i dagi, contactit-iyi-d ad ɛiwneɣ ayen mu zemreɣ bla mzeyya. Nniɣ-ak-d amek ara nɛiwen nekkni, nniɣ-ak-d amek i nexdem le plan n lemɛawna. Nniɣ-ak-d amek i nexdem le plan n lemɛawna. Nexdem une cagnotte Leetchi pour l'instant. Umbeɛd ad nxeddem les vidéos, les vidéos-nni ma skecment-d idrimen, ad ten-réinvestir di... Nesɛa deux façons. Le début-agi, ça sera la cagnotte Leetchi. Umbeɛd, di les rénovations-nni, ad nxeddem les vidéos. Les vidéos-nni, mi d-skecmen, ma skecment-d idrimen, on va les réinvestir dans d'autres rénovations. Hatan amek ara nexdem. C'est ça le plan. Donc, le début, bac ad nlansi le projet, ça sera la cagnotte Leetchi qui est épinglée sur mon profil. Ruḥ ɣer le profil-inu ma tebɣiḍ ad tɛiwneḍ. Bien sûr. Nekkni a madame ur nhedder ara, nessefɛal. Et l'essentiel, l'affiche-nni txedmeḍ xaf kkes-itt ma yehda-kem Rebbi. Ah, je ttmekti-d isem-ik, Kamal. Ah, wa xaf kkes-itt. Ur ẓriɣ ara, de toute façon, ma d kemmini i s-yefkan l'essentiel. Ini-d, ini-d, ini-d acu yeḍran. Acu yeḍran? Ah, ur intéressé ara, wallah ma intéressé, wallah ma intéressé. Ur nestufa ara nekkni i tmesxir, ur nestufa ara i lekdeb, ur nestufa ara. Ulac, ur k-matchiɣ ara, ur fkiɣ l'adresse-inek i yiwen, acu yeḍran? Eh, ṣafi, mačči d kemmini. Non, acu yeḍran? Ḥku-yi-d. Ah, ṣafi, tella tin i d-ikontaktin, accepteɣ-tt, neɣ tceggeɛ-d numéro-inem, tceggeɛ-d numéro-ines, heddreɣ yid-s. Après, seqsayeɣ-tt. Seqsaɣ-tt tameddit-nni, tenna-yi-d tezdeɣ ɣer xalti. Après 2 jours, ɛawdeɣ seqsaɣ-tt, tenna-yi-d tezdeɣ ɣer weltma. Après waḥed 3 jours, ɛawdeɣ-as, tenna-yi-d tezdeɣ ɣer watmaten-iw. Après, aṭas n lecɣal, lekdeb fi lekdeb. Mačči d nekkini, nekkini mazal-ik en dématch ɣur-i. Matchiɣ ur yelli kra. Ah, wa ẓriḍ neɣ ala, parce que xaṭer, akken qqaren ala Rebbi ikemmlen, nesɛa akk les défauts, nesɛa akk les qualités, meɛna llan lɛibad yeskiddiben, ilaq ad sen-nini ad tecfum. Ad tecfum d acu theddrem. Ouais, akken d awi yecfu ara. Kamal, nekkini xaṭini. Ad yili l'essentiel. Maɛlic a madame, ulac. Ceggɛeɣ-ak-in yiwen, ça veut dire sɛeddaɣ-tt déjà i tessegnit nekkini. Voilà, d annect-agi. Kan s la taille-inek, yeɛni tagi d annect-agi, d annect-agi bɣiɣ ad m-id-iniɣ. Ah, semmeḥ-iyi kan, yeɛni. Nekkini, je soutiens pas les contacts n TikTok. Voilà, d annect-agi. Voilà, je dis k-nceggeɛ direct numéro de téléphone. Parce que taqcict ay yezmiren ay d-tceggeɛ l'invitation, la ḥya la ddin. Ad nruḥ akken, ad nesṭebṭeb akkagi. Ccɣel yiwet teqcict, ad nruḥ ɣur-k s axxam, ar texxamt-ik, ad nesṭebṭeb akkagi, keččini rǧu ad kecmeɣ. Bonsoir, Soleil. Ur nestufa ara i lekdub, ur nestufa ara i lekdubat, ur nestufa ara i tmesxir. Donc, c'est pas la peine, il faut pas accepter. Ma tebɣam ad accepter, ma txedmem lḥayat-nwen, ah, nekk ẓriɣ ara, ẓriɣ ara, ur tefhimeḍ ara, kemmini. Xaṭi, xaṭi. Nekkini, ay n-ssiwleɣ, ak-iniɣ, a Kamal, atan ufiɣ-iyi-d tameṭṭut, attan amek-itt, attan isem-is, leɛmer-is, anda i tezdeɣ, acu txeddem, ad k-d-ḥkuɣ akk lḥayat-is. Ma yella teɛǧeb-ak, ad s-iniɣ i nettat daɣen tceggeɛ akk le profil-inek, ad s-iniɣ atan yella Kamal, kagi, kagi, kagi. Ma tenna-yi-d ok, ad s-iniɣ efk-iyi-d numéro de téléphone-inem, ad k-n-ceggɛeɣ. Kini ad k-n-iceggeɛ numéro de téléphone, ad thedreḍ yid-s. Ma yella temsexsarem, ay d-tiniḍ ɣef acu, ad ruḥeɣ ad tt-ɛnuɣ. Ma yella kagi, des messages n TikTok, xaṭi nekkini. Am d-iniɣ, wellah ar ččiɣ aksum-im. Ah, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ yuqal, ṣṣeḥ yuqal a madame, ṣṣeḥ yuqal. Parce que nekkini, ma d-tafeḍ akka un obstacle, aṭas n leḥwayeǧ, amek am ttfehmeɣ tura? Aṭas n leḥwayeǧ ara d-iruḥen qerruy-ik, ad tuɣaleḍ ad tkerheḍ akk lḥaǧa-nni. D ṣṣeḥ. C'est pour ça ur d-qqareɣ, il faut respecter les règles-agi-inu. Nekki les règles-agi, suffɣeɣ-tent-id si l'expérience. A madame, a madame, aql-aɣ nettɛici, ulac wi yessnen, ad nettɛici, ad nettissin, ad nettimɣur, ad nettwali, tfehmeḍ? Ok, Saɛid. Ddunit-agi, simma nettimɣur, ad nettissin. Mais malheureusement, imsasen-agi akked temsasin-agi i yesxerben akk lḥala. T'acceptes les invitations. Ay taqcict-agi d-yeɛnun direct, tma-tagi ṣeḥḥa udem-is. Nekkini ma tma-tagi ur d-ruḥ ara i d-ɛnu nekkini, tma-tagi. A madame, a madame, nekk lsas-iw iṣeḥḥa, d la photo-inu, d isem-iw, d nom, prénom-inu, u ma ɛla bali bḥetta waḥed. Lɛali-tt, bien sûr. Ɛelmeɣ iman-iw d acu swiɣ, ɛelmeɣ iman-iw d acu-yi. Yelha, bien sûr. Bien sûr, c'est tout à ton honneur. Txedmeḍ-aɣ-d la cam, yak, en plus. Am txedmeḍ la cam? Non, mais la dernière fois, txedmeḍ-iyi-d la cam, c'est bon. Xedmeɣ-am-d la cam, bien sûr. Txedmeḍ-iyi-d la cam. Donc, ad smektaɣ l'annonce-ik. Salut Belqasem, ça va Belqasem? Alors, Kamal, 35 ans, di Paris. Supprime-itt a madame, supprime-itt. Wallah, supprime-itt. Ah, Kamal. Dis, tu me laisses une chance, Kamal. Situation en cours. Aïe, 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 yewɛer ad présenter la situation en cours. Acu yewɛer akkagi, a yexti, lekwaɣeḍ-agi, lekwaɣeḍ-agi, bṛebbi, incallah, dans quelques mois, akkagi, ad ten-iṭṭef, ad ten-cergeɣ, mačči kan. Acu lekwaɣeḍ-agi? Wallah. Acu, lḥemdulillah, si cayfin u ɛayfin, lḥemdulillah, si. Nniɣ-am, a madame, medden ayen wawal, kra n lɛebd ad d-tafeḍ yeṭṭes ar lqaɛa, ur ttagad ara fell-as. Tiqcicin, tayri ma yella tin umi yeɛǧeb Kamal, ceggɛemt-iyi-d nekkini. Ini-as. Ceggɛemt-iyi-d nekkini, ur tceggɛemt ara directement yergazen. Ça se fait pas. Allah. Le problème, teskiddib, ur tecfi ara d acu thedder. C'est ça le problème. Tinni ɣayt, tinna d-iruḥen ad k-id-ɛnu direct, tma tagi, yella wacu i teffer déjà, ur tebɣi ara ad t-id-tesbin dagi. Donc, truḥ kan akka, elle a tenté sa chance, écoute. Ẓriɣ d aḥeṭṭar, trois jours d-tagi, qqimeɣ, ruḥ ad feḍreɣ, commenciɣ feṭreɣ. Après, mmektaɣ-d l'action, ẓriɣ l'appétit truḥ-iyi. Nniɣ-as tura anda akka ara nleḥḥu, anda akka ara naweḍ? Qqim dagi, en guest, akka i k-d-rreɣ le moral. Loulou, la Kabylie brûle et vous, vous cherchez à vous marier, au moins une journée de deuil. Loulou, nniɣ-ak, nekkni ur nezmir ara ad neḥbes. Acḥal ayagi, nekkni aql-aɣ en deuil, acḥal ayagi. La Kabylie, Allah yenǧi, yenǧi. Kul ssmana tesɛa taluft. Kul ssmana tesɛa taluft. Kan tabeɛ les deuils, la Kabylie ur nxeddem, ur nxeddem. Ni mačči ḥaca la Kabylie, même nekkni dagi i Fransa, tella tmes, les inondations, la foudre. Lǧiran-nneɣ dagi, ula d nekkni. Faut pas écouter ula d yiwen. Times, times, on est en soutien de tout cœur widak i tettouchi tmes, ama di Lezzayer, ama di tmura nniḍen. Nekkni nniɣ-awen, nexdem-d, on est en train de monter un projet humanitaire bac ad nɛiwen. Ma tebɣiḍ ad tɛiwneḍ a Loulou, atan nexdem-d la cagnotte Leetchi, ruḥ ad txedmeḍ un don. Au moins, kkes la conscience-inek. Mačči s lehdur kan, xas ul-im. A madame, xas ul-im akk Leqbayel, mačči ḥaca nekk. Bon courage, ad kem-iwefeq Rebbi, ncallah, nekk ad ṣubbeɣ. Ad k-ǧǧeɣ a Kamal. En tous les cas, tella yiwet lḥaǧa, ma twalaḍ akkagini, ceggeɛ-iyi-d le RIB, nekkini i iketben am t-id-ceggɛeɣ, mačči d aḍu. Xaṭi, mačči nekkini, nekkini ḥwaǧeɣ idrimen, lḥemdullah. Nniɣ-ak-d la cagnotte Leetchi, c'est pour soutenir les familles kabyles. Maɛlic, win yukipen s lecɣal-agini, i d-iceggeɛ le RIB, mačči d aḍu. Xaṭi, xaṭi, Kamal, ça se passe pas comme ça. J'accepte pas qu'il y ait les virements, winnas. C'est dangereux. Nekkni, on va essayer de faire ça en toute transparence. Ma tebɣiḍ ad txedmeḍ un don, xdem un don sur la cagnotte. Ncallah, ncallah, mačči bessif. Wigi kan iheddren bla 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 bla, ad sen-neqqar, win yebɣan ad iɛiwen, ad sen-nexdem la cagnotte. Ruḥet ad nɛiwnet, ad nemɛawanet, ad nruḥ ad ten-nɛiwen financièrement. Ok, a madame, ok, mačči d aḍu. Tanemmirt-ik a Kamal, merci. Aya, bon courage, ad iɛin Rebbi, ṣaḥ. Ṣaḥit. Ukt. Ukt. Ayɣer akka? Tkerhem zzwaǧ a Suɛad. RBKS, ẓer ma mazal-ik RBKS. Ṣabri, la wen-teqqar ssniwa lbaqlawa. Axel, ali-d, ali-d, Axel, xdem l'affiche-inek, ali-d. Ali-d, Axel. Tapotit, partagit. Xemseɣ-d. Ah, Paris, wjed la musique. Ah, kecmeɣ direct, bla j'aime. Azul a Lucas, Tanina. On prépare le terrain. Alors, xedmeɣ plusieurs, j'ai préparé ad nexdem plusieurs rubriques. La première rubrique, c'est, bon, à part les débats, d'habitude, on va prendre, à chaque fois, on va faire les couples, les opposés s'attirent. Ad nehḍer ɣef les opposés. Est-ce que ad ɛicen bien les opposés s'attirent? Bɣiɣ ad bduɣ la série-agi, les opposés s'attirent. Même yiwen bordélique akked yiwet bordélique akked yiwen maniaque. A baba, tarewla. Est-ce que ad ɛicen bien neɣ ur ttɛicin ara bien, à votre avis? Ah, non, non. Non. La première, qui je suis maniaque. Ah, bon, bon, bon. Ah non. Yiwet bordélique, je peux pas. Yeqqar-ak les opposés s'attirent. Les opposés s'attirent. Supporter même pas une heure. Supporter même pas une heure. Ah oui, bordélique. Ah, jamais. Consul bordélique, ilaq ad naf yiwet maniaque ihi. Ah, tameṭṭut ur ttnitwayi ara, d argaz ttnitwayi, xeddmeɣ kullec. Soleil Doré, je veux pas un homme bordélique. Imagine-toi, imagine-toi, maniaque à Soleil. Imagine-toi une femme daɣen ad taf argaz bordélique. Il accepte pas. Xedmeɣ la formation en Espagne. Nekkini, je suis pas bordélique, je suis pas maniaque. Di tlemmast kan. Kullec di tlemmast. Et voilà. Tu es très maniaque, Soleil Doré. Soleil Doré. Ini-yi-d, am d-iniɣ le profil i yettḥewwis. Tella l'annonce n Tufiq, attan en story. Mazal truḥ ɣer la story-nni. Ah, les Djabel ččan-d aqerruy-iw, les produits ččan-d aqerruy-iw. Iḍudan-ik ḥfan si l'eau de Javel, neɣ? Wallah, ḥfan. Ah ouais, j'adore la propreté. Soleil Doré. Aji-d am d-ɣreɣ l'affiche, aji-d am d-ɣreɣ l'affiche n Tufiq, wala ma mazal sa story. Mazal-itt, mazal-itt. Ah non, truḥ. Mais la, la, non, c'est Ma d Rebbi, ma d Rebbi, ma d Rebbi subḥan deg Leqran, ini-am-d النظافة من الإيمان. Eh, ayɣer ɛni widak qui sont pas maniaques, qui sont mačči naḍifin? Non, je suis pas maniaque aussi. Alors, Tufiq, il cherche sa femme. La femme n Tufiq, netta yesɛa 50 sna, bac ad kent-d-iniɣ, ad wen-d-ɣreɣ d'abord le profil n Tufiq. Yesɛa 50 ans, il travaille, yesɛa une bonne situation di Fransa. Il est stable. Yesɛa yal dderya. Il est de la région parisienne. Yettḥewwis yiwet di Fransa. Ad tili de préférence jamais mariée, neɣ divorcée sans enfant. Ad tili moins de 40 ans, voire 41 max, parce qu'il veut avoir au moins un enfant. Alors, nxemmas di le profil-ines, nxemmas belli yessen ad yesseww merguez en sauce. Yekkat amandol. Il cherche une femme, kagina, une femme bien, tili bien, kagi ḥeṭṭa cwiya, parce que simple, simple, école, c'est tout. C'est pas pour toi, Soleil Doré, ɣer Soleil Doré. Acu kem-ixuṣṣen di la liste-agi i m-d-xedmeɣ akka? Neɣ d netta i ixuṣṣ kra? Tu as un enfant et tu veux plus d'enfants. Dommage, Soleil Doré. Netta, il veut des enfants. Tani ibennu lvilla di tmurt. Ilaq-as un enfant. Mačči ad iruḥ ad yazzel dinna. Tani ixeddem la piscine. Neɣ Paris, txedmeḍ la piscine, j'espère. Xaṭi, la piscine mazal. Ad fakeɣ tura axxam-iw qbel, aseggas-a. Ilaq ad txedmeḍ la piscine, ah. Xaṭer tamurt bla la piscine. Xas ulac aṭas n waman, mačči teččar. Teččar txedmeḍ. D acu kan. Sini ad d-yerr aman. Ad d-yerr aman, ad teččar. Azul ameqqran. Azul fell-awen, ameqqran. Ça va, amek tettiliḍ? Ça va, labas. Ah, ça va. Aql-aɣ. Alḥemdulillah. Keččini daɣen turiḍ ad tdimatchiḍ ameqqran. Awa, dimatchiɣ qbel ad d-aliɣ nekk. Qqim kan. Aǧi-d ad waliɣ ma yella tdimatchiḍ di tmacint-agi-inu. Supprimer akk le compte-iw akk, supprimer akk, bloqué. Xaṭi, xedmeɣ en attente, xedmeɣ en attente. Eh, bloqué, dayen zewǧeɣ, ufiɣ-d, dayen zewǧeɣ, dayen, c'est bon. Non, impossible. Ah, madame, madame, yak. Soleil Doré. Soleil Doré. Allez, je t'écris un message privé, Soleil Doré. Faut que tu m'envoies toutes les informations, même plus une photo. Atan la yi-d-iqqar Belqasem azul fell-ak a Mokran. Azul a Dda Belqasem, azul fell-ak, ça va, voilà. Non, c'est normal. Lucas k-iqqar, ɣur-k kan ad tebnuḍ, ad zedɣen yitbiren. Akken i k-iqqar Ṭaher n Friḥa. Lucas, les maniaques yis-sen i rebḥen les usines n l'eau de Javel, wallah. Ay, les commentaires-agi-inek a Lucas. D axxam i d ṣṣeḥ. Tu n'es pas kabyle, Soleil Doré. Est-ce que tu veux te marier avec un kabyle? Ma yella tebɣiḍ aqbayli, maɛlic. Alice, même si tu n'es pas kabyle, si tu veux te marier avec un kabyle, eh, normal. Tu veux te marier avec un kabyle? Mais tu es folle. Axir, ɛla kulli ḥal, axir aqbayli wala aɛrab, de mon avis. Consul, là, ad twaliḍ ma d-inin, moi je veux une blague. Là, qrib ksu d-inin consul. Ils sont ouverts d'esprit, tout à fait. Wallah, c'est vrai, hein, ils sont plus ouverts que Arabes, c'est sûr, hein. Et d'ailleurs, acu ad nuɣal ar, ruḥ ad wen-d-iniɣ ad nexdem débat f, c'est quoi la différence entre les Kabyles et les Arabes? Mais nexdem déjà yiwen, nlansi débat, yiwen maniaque akked yiwet bordélique. Amek i ɛicen? Yiwen, toujours, win akken maniaque, toujours ad yesli ad iqeɛɛed. Tayri, le début. Win i yessexṣar, win ad iruḥ ad iṣeggem, ad iṣeggem, après, un beau jour, ad s-yini ḥeqq Rebbi ar tt-ǧǧeɣ ad tt-waliɣ. Ad tt-wali, neɣ tin ad s-yini ḥeqq Rebbi ar tt-ǧǧeɣ ad iwali ad iɛic di le désordre-ines. Ça va être l'enfer. Netta beṣṣeḥ yeẓra belli le bordélique-nni, ça le dérange pas. Ah, wala, ulac akk ad tḍegger lḥaǧa lqaɛa, ad tt-id-ramasser. Win, ça le dérange pas. Et donc, amek ara yexdem? Ad s-yini, bon, après le bordélique-nni, nekk amek i d-imaginer l'histoire. Le bordélique-nni, après ad s-yini, bon, ass-agi, je vais lui faire plaisir parce que ḥemmleɣ-t, ad ruḥeɣ xedmeɣ le ménage. Ad ixdem le ménage, ad iṣeggem akk lḥala, ad ikcem le maniaque-nni tameddit, ad s-yini, oh chérie, waqal xedmeɣ le ménage. Après, win akken le maniaque-nni ad iwali belli que les taches, mi yesfeḍ akken ur yesfiḍ ara bien, mazal les taches akka sufella lemri. Ad d-yaf acifun-nni s wacu i yesfeḍ akka en boule daxel lavabo. Ad s-yini. Yettsemma akk ayen i yexdem. Bṣeḥ, il ose pas lui dire. Il ose pas lui dire, ad s-yini, il ose pas lui dire, ad s-yini belli akk ccɣel-nni txedmeḍ diri-t. Mačči C'est bien d'être propre. Voilà. Solido, iceggeɛ-iyi-d l'annonce-inem en message privé, s'il te plaît, avec ta photo. Yella la photo-inem i yellan, ceggeɛ-iyi-d un message, am nceggeɛ, acu ilaq ad tceggɛeḍ les informations sur les privés. Donc, le maniaque et le bordélique, si je dis, ça peut être un beau combo, hein, mais là, Akked qqimeɣ célibataire à vie. Azul fell-awen. Bonsoir tout le monde. Consul, merḥba k a Consul, merḥba yes-k a Consul. Azul Tufiq. Azul fell-ak. Cedhaɣ-k a Consul. Azul Consul. Cedhaɣ lxir, ula k-lɛan cedhaɣ-kem, acḥal ayagi ulac-ikem. Wallah. Teǧǧa-yaɣ trewla. Ruḥeɣ congé, j'ai partagé akk le congé, donc, aql-i xedmeɣ-am donc les captures ukan da llan da warner akk l'équipe. Sɛiɣ akk les preuves fell-asen. Ceggeɛ-d. Walaɣ Marseille di live n yiwen isem-is Marseille 13. Yezga. Concernant le sujet-agi, qui est à mon avis le maniaque et propre, deux choses différentes. Et la propreté, deux choses différentes. Parce que maniaque, c'est l'extrême. Bordélique, ça se peut que mačči d azdig i yezdig ara, mais qɛid ara. Il est pas organisé. On sent un bordélique révolté. Ah, akken i nɛam dixel début. Ah, tu sais qu'est-ce que ça veut dire, tu sais qu'est-ce que ça veut dire un bordélique? Nenna-d bordélique, ur d-nenni ara sale. Nenna-d kan bordélique. Oui, mais là, oui, là, merci, Soleil. C'est sale, mais c'est pas sale, c'est pas de la saleté, c'est que bordélique. Eh, mais bordélique, ad d-ikcem, par exemple, ad d-tekcem tmeṭṭut-ik, par exemple, ad tḍegger ṣṣebbaḍ-is partout, ad tekkes cqacer-is, ad teǧǧ deg salle de bain, ad tecc taqcult-is deg tkuzint. Wa ma qqaren bordélique. Yeččur wul-is a Consul. Voilà. Non, mais c'est pas ça le bordélique. C'est pas ça le bordélique. Qui va dans le bordélique, mačči propre, ça fait deux choses différentes. Eh, d ṣṣeḥ, je suis d'accord avec Consul, parce que je suis un peu bordélique sur les bords. Si ɣef qeɛdeɣ iman-iw, mais ma tuɣaleḍ ar ṣṣeḥ, je suis pas très maniaque. Mais ça veut pas dire qu'on est sale. On est juste désordonné. Mais on est ordonné dans notre désordre. Consul, mec, on est ordonné dans notre désordre. Nefhem, nekkni kan truḥ lḥal akk tqeɛɛed akkagi, ça, c'est stressant. Nekkini acu i ilaq ara, i ilaq ad yili désordre deg uxxam. Ilaq ad waliɣ aṭas akk désordre deg uxxam, Tenna-as, je supporte pas parce que ça me, ula d nekki lmexx-iw yettdésordonné. Déjà, nekkini, aqerruy-iw tout le temps, il bouillonne. Quand ad afeɣ axxam-iw akk yexreb, iceṭṭiḍen partout, je peux pas. Il faut qu'il y ait un minimum d'ordre. Baqi bac ad tabeɛ. Après, nekkini, après, as-teqqareḍ amek lweqt-nni akk ad sɛeddiɣ di lménage, j'ai plein de choses à faire. Donc, ad xedmeɣ lménage essentiel, je passe à autre chose. Sinon, lḥayat akk ad truḥ lménage. Mais c'est bien le ménage, hein. L'heure-nni de sport, ilaq ad xedmeɣ, xedmeɣ lménage. Ilaq ad xedmeɣ 1 heure de sport, ad xedmeɣ lménage f yiman-iw, au moins, ad rebḥeɣ di snat. Mais c'est pas bon, daɣen, hein. Amek akka, c'est pas bon? C'est bon, si. Kulci il traîne de par terre, ayen ad teččeḍ, ad teǧǧeḍ leqlul ur d ara, ad truḥeḍ ad tessardeḍ deg lavabo, ad d-afeɣ inẓaden ucekkuḥ-im akk ɣlin dinna deg lavabo. Ma teẓriḍ acekkuḥ iwweḍ lkan. Ẓriɣ tura, wayen qqaren bordel. Anda i tɛeddaḍ ad s-tgerḍ atriku, anda i tɛeddaḍ ad teǧǧeḍ lḥaǧa anda yellan, partout, un peu partout. Wayen qqaren bordélique. Qu'est-ce qui est maniaque? Le maniaque, c'est autre chose. Voilà. Maniaque d lehlak, a winnas. D lehlak, d lehlak. Nekki ad mmteɣ akka s lehlak-ayi. Semḥ-iyi kan a gma, ad k-d-iniɣ acu d bordélique, c'est quelqu'un qui est débordé. Yestufa ara. Yeɛṭik, yestufa ara. Ça veut pas dire d win ur nezdig ara, d win qui est débordé. Ur d-nniɣ ara, xaṭi, il faut pas mélanger, ur d-nniɣ ara ur zdig ara, un bordélique, nniɣ-ak d acu-t. Voilà. Kan thedder-ak, nejbed asuji, nejbed asuji, kečči tura ma tebɣiḍ ad tjewǧeḍ yiwet bordélique, ad k-iɛin Rebbi. Bien sûr, mkul yiwen ad t-iɛin Rebbi deg wayen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d ayen i bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Voilà. Nekki non. Parce que llan kra amek akka ttwalin bordélique-agi, nekki ccɣel, Baɛraben-agi aɣ-d-yettergimen akk akkagini, ak-iqqaren, par exemple, la laïcité, akin lɛilmaniya, ttwalin c'est comme si ccɣel, c'est de l'athéisme. Tellement ur ssinen ara d acu. Ccɣel akkenni. Ccɣel ur fhim ara, le bordélique, c'est quelqu'un qui est débordé, tout simplement. Yestufa ara, ččant lecɣal, ččant. Wallah, tesɛa ara lweqt, c'est tout. Lweqt, toptimiziḍ lweqt-ik. Ad txedmeḍ ayen ilaqen. Salut Bahia. Moi aussi, je suis contente de te voir, Bahia. Azul fell-awen. Azul azeknu. Est-ce que tebɣam ad tzewǧem tura, wigi d-yulin neɣ ala? Lucas, tebɣa ad tzewǧeḍ? Ah, ya, Lamia, txedmeḍ-iyi déjà l'affiche, tettuḍ. Tettuḍ. Isem-ik, prénom-inek quand même? Dayen truḥ en vacances, tettu-yaɣ akk. Wellah, tamacint-iw, d ass-agi tt-id-ceɛleɣ. Tɛawdeḍ tarujiniṛ d zéro mi truḥeḍ akka ar congé-inem. Voilà. Wellah, mačči, ẓriɣ dinna, mačči le général exactement. Sya ad xemmeɣ amek on va enrichir le concept, amek ad nexdem des choses plus grandes encore. Mais j'ai pas oublié. Wellah, aṭas les relations, aṭas umi d-répondre les vacances. Les histoires. Iha, awi-d sdukkel, awi-d dukkel. Après, de toute façon, ass-a nsumḥ, ass-a, maɛlic ad teṭṭseḍ. Eh, maɛlic, a xi, pareil. Maɛlic ass-a, maɛlic, le premier jour. Premier jour, c'est pas grave. Safi, ass-agi d-uɣaleḍ, ah, si d-uɣaleḍ. Walaɣ kan belli ussan-agi ɛeddan yeffeɣ-it tpartajiḍ zeɛma di l'Espagne neɣ anda akken i tura. Eh, ruḥeɣ l'Espagne. C'est bien l'Espagne, ad d-mmektiɣ tamurt, yeḥma lḥal dinna. Xaṭi, wallah, il faisait bon, hein. Ah ouais. Merci, Sanina. Il faisait bon, nɛedda, mačči la période de canicule i nruḥ. Igerrez ussan-agi, même dagi di Fransa, am akken, ccɣel, isemmeḍ ciṭ lḥal, ccɣel. C'était génial, wallah, la bonne température. Ɛisa, Ali Dongest, ma d argaz i telliḍ, Ali Dongest, tiqcicin en message privé, les annonces. Irgazen, ilaq ad d-alim en guest. Voilà. Alors, tella yiwet i ilaq ad s-xedmeɣ l'affiche en urgence, tenna-yi plusieurs fois, c'est un profil qui peut éventuellement matcher. Donc, ad nruḥ ad s-nexdem l'affiche, anda-tt? Je vous prépare une soirée avec un médecin, inchallah, kan i d-yini kan la date. Yiwen le thème extraordinaire. Yiwen le thème acek-it. Ɛni nehlek? Justement, yiwen le thème, ilaq ad d-ikonfirmi. Yenna-yi-d ok, tout, mais ur d-yefki ara la date. Ini-d kan melmi akken ur ttruḥ ara. Wallah, c'est un bon thème pour l'amour, wallah. Tu vas voir. Ulac l'amour, existe l'amour tura? Yemma, yemma, yemma. Yemma, Mokran, rani-k-id, yemmut wul-ik a Mokran. Azul a lɛiṣaba. Azul a lɛiṣaba. Salut, Lucia. Ṣebri. Ɣef taqcict-agi tettessaliɣ. Tura lammi tikkelt-agi lqid ay teṭṭewleḍ. Neɣ ma ulac tikkelt-agi ur d-tuɣal ara akk. Ad d-taliḍ kan. Ah, xaṭi, xaṭi, qebleɣ ara, qebleɣ ara, ilaq ad uɣaleɣ en urgence. Bismillah, rriɣ cwiṭ deg uɣrum. Tṣebbeḍ aɣrum? Xaṭi, nqal kan aɣrum ara nečč imensi, ata. Seg ara aɣrum, ih. Ṣaḥt-ik. Acu txedmeḍ imensi? Acu txedmeḍ imensi, ha? Ma cwiṭ La, voilà, isem-is Kenza. Lfermaj. On va nommer Kenza. Kenza, ẓriɣ ma dagi telliḍ. Je t'ai pas vu. Mais je gardais 55 messages, ḥader i tettuḍ, ḥader i tettuḍ, ḥader i tettuḍ. Ɛisa Ali, sɛiɣ tiqcicin di tmurt. Ma yella tu es bien, leɛnaya-k, ma yella txeddmeḍ et tout. Ma yella ḥiṭ-is ɣas ruḥ ad nadiɣ axeddim, uɣal-d après. Ur yi-d-qqaret ara ayɣer i d-tenniḍ akka Lamia aẓawali wihin tihin, xaṭi, ah. Ur tezwaǧ ara ma ur tezmireḍ ara i zzwaǧ. Win ur nezmir ara i zzwaǧ ad iqqim, ur yettezwaǧ ara, ur yesseḥṣal ara tiqcicin n medden. Yesseḥṣal kan aqerruy-is. Tu David, les modératrices-agi i yessetḥan akka darit. Anida Sabrina, alek. Nseḥṣel tiqcicin. Leɛnaya Rebbi, wacu? Voilà, nseḥṣel tiqcicin ṭrakal. Awi-d, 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 txedmeḍ tikti-agi, tikti-agi, d la lkarṭas. Ayɣer akka tdisparaît Licia? Ihu. Ya xedment. David, tiɣla. Zeɛma ma, quand je choisis akkagi yiwen, je peux pas l'inviter. C'est bizarre, teswiɛt-agi. Ilaq ma d-tekcem kan akkenni. Bon, Alicia, Alid. Alimt-d a tiqcicin, iɣ tsetḥamt. Bizarrement, j'arrive pas à t'inviter, Alicia. Parce qu'il y a de l'invitation. Claire de lune, ɛeslama. Bon, on va commencer par l'annonce, Kenza. Alors, tiqcicin, ceggɛeɣ un point, ça veut dire bɣiɣ kan ad tesɛiḍ la discussion. Ḥadret psychique, tasnimt, acu yebɣa ad d-yini s le point-agi. Acu i d-iqqaren? Ay, d lamia cemɛa asmi d-tceggɛeḍ akken le point, tufiḍ-iyi-d? Non, pas tout à fait. Teččur lamia yeqqel d abagukun. Bɣiɣ kan ad tesɛiḍ la discussion, ilim d asali. D asawen, tceggɛeḍ un point. Alors, Kenza. Ad nebdu. Kenza, elle a 31 ans. 31 sna. Allah ibarek. Attaque la pêche. Kenza 31 ans, irgazen. Attan di Paris m leqwas. Intéressant. 31 ans di Paris, intéressant. Twalaḍ les critères. Tma ad ḥebseɣ dagi, ihi, a Lucas. Bla ma kemmleɣ de la suite. Atan, 31 ans kan tuli-d Sabrina. Sabrina d taqcict, mačči d aqcic, raju. Terwel. Ad d-nitni tura d-usa deg lǧanaza, baraka deg leɛmur-nsen. Baraka de Rebbi tamurt-ina, ḥaca lǧanaza, weltma-s lǧanaza, weltma-s. Zid mdina les informations tmurt ɣer mi d-fken ur kcem ar Facebook, rien. Walu, tiɣret yuẓer ara cegda. Ḥeqq Rebbi lɛalamin. Ẓriḍ Allah, ḥaca sufri ad sufri dagi, ur nezmir ad nexdem acemma ka. Facebook, Facebook, siwa négativité. Azul fell-awen. Ça va? Ça va, tranquille, lḥemdullah. Ntuma? Labas, wac raki? Armi nxaq fell-am. Azul fell-am. Acu tḥaqeḍ ɣef yiwet taberkant am nekkini? Taḍsa kan, à Paris, taḍsa. Je vis en France, mais on va dire Paris. Pour l'instant, c'est di Paris, en France. Yesselmek, yesselmek a Belɛebd. Merci. C'est la bête, Belqasem. Ça va, Sabrina? Ça va, lḥemdullah. Wac raki, ختيتو? Ça va, lḥemdullah. Wallah, توحشناكم، والله. زعما؟ Yenna-k wergaz-iw, akka ad taruḍ ad taliḍ dinna, nniɣ-as meɛna, Yenna-yam, yenna-yam da. Yenna-yi-d, nniɣ-as bru-yi. Anda tzewǧeḍ a Sabrina, neɣ i voisin? Ceggeɛ-iyi, ceggeɛ, ceggeɛ. Ini-as ad partager s live. La, la, xaṭi. Ad t-id-awiɣ ɣer dagi. Anda tzewǧeḍ a Sabrina? Anda zewǧeɣ? Xaṭi, partager-as kan ad Neɣ les voisins. Neɣ les voisins, les voisins truḥeḍ, waqila d ḥaru nekker dinna. Arwaḥ, les voisins slam-nnek. Nruḥ les voisins, Lamia, bye bye. Ḥeyya bina Meqqran, ṣuba Meqqran, ṣuba Nuḥ. Originaire de Tizi Ouzou, mais Daniel, il est de Tizi Ouzou. Tebḍa City. Jamais mariée. Pas d'enfant. Oui, j'imagine. Tcedham-iyi ciṭṭaḥ? Cedhakem ḥawla. Bezzaf, bezzaf i kem-ncedha. Ad nḥess ruḥi hna. Ad nxemmem amek ara nexdem ma tzewǧeḍ. Parce que la destination. Ɣas ma yeqqar ciṭuḥ. Est-ce que ça va la Turquie? Ay, leɛmer. Lḥemdullah a sidi, yewweḍ-d. Mais teẓriḍ belli la connexion la Turquie ur ẓriḍ ara. Sɛan, wa nekkini ma nruḥ les vacances ḥnuna ma nqɛedx نطلع عندكم في اللايف. ما نخلصش بقروب نتاع باش نقعد انا ندور في les lives. تسمع، انا كنت بهلولة كي كنت ندير les lives. لا، لا، ماشي كيف كيف. Non, انا ما ديليغ disponible ذاكي، normal. كي ندخل l'hôtel بالك في الليل normal. بصح زعما كي نقيم هذه l'hôtel على جال، ايه، je rigole. Profite bien de tes vacances. Merci. بعتي لي رخيص البيي، Sénégal la Turquie aller-retour 71 euros. هنايا سي سمارت نغ داكي. ساكي سي فرنسا. سي فرنسا. حنا منا غالي. Alors, Naïd, je m'appelle Kenza, j'ai 31 ans, je suis originaire de Tizi Ouzou, en Kabylie, je vis en France. J'ai travaillé pendant plusieurs années en tant qu'infirmière. Donc ça, niveau universitaire, bac plus 3 minimum, di tmurt. Gâteau Amira. Lamia, ça va, Lamia, ça va pas. Yella yiwen ihelk ul-is asmi t-tawiḍ. Yella, meɛna tani ul-is d ameɣbun. Yuɣal d ablaḍ. Tayed nexdem. Yuɣal d ablaḍ. Yuɣal d ablaḍ. Wa tzewǧeḍ ara Meqqran, kini sliɣ tzewǧeḍ. Salut, le roi turc. Je travaille. Nniɣ-as i Lamia iɛǧeb-iyi Meqqran, tenna-k izweǧ xlaṣ, ma xlaṣ beddleɣ la destination. Ad tcawreḍ ara, tenniḍ-d am dinna ur zewǧeɣ ara, qqim akka. Alors, je suis une femme sérieuse, indépendante, respectueuse, avec des valeurs familiales. Je souhaite faire une belle rencontre et construire une relation sérieuse et durable basée sur la confiance, le respect et la sincérité. Ok, donc elle est aide-soignante, auxiliaire de vie. Auxiliaire de vie di Fransa, en plus. Auxiliaire de vie, ça fait 15 kilos 5. Mustafa, Mustafa, Mustafa. Entrepreneuse, ça. Ata kan ad xedmeɣ cadeau i Mustafa yaki. Bloc. Va chez ta mère. Iɣat bloqué meskin. Ihwa-yi. Mustafa, arajid. Mustafa. Arajid, arajid, bila bed. Non. Non. Mustafa, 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 Mustafa. Aya, ferfer. Ay, xellih, ur s-hedder ara. Mačči d tameɣra i nexdem daki, nexdem la musique, ur necḍiḥ ara. Ça, nexdem la musique. Bon, isel-d, Mustafa. Isel-d, bloqué, ulac-it, xas henni iman-im. Eǧǧ ad nehder, nesɛa lehder wa lɛibad ad nehder. Ayɣer i s-tesɛiḍ lehdur? Iwala ara. Ur d-iqqar. Nek lɛibad ad ttmettaten, ḥnu ad theddrem ɣef zzwaǧ. Nekk ad zewǧeɣ, azekka ad tesker deg uxxam ad zewǧeɣ. Ttalaseḍ-iyi. Tapoter, partager. Tapoter. Awen-d-iniɣ aql-aɣ di lɣerba, ad ken-yehdu Rebbi, ur nezmir ad nexdem acemka. Tebɛet ma bɣam ad tekksem aful-nwen, neɣ ma ulac ssenset tilifun. Acu ad txedmeḍ di TikTok keččini mi k-iɣaḍ lḥal? A Mélissa, ferfer-iyi sya, ki tesɛiḍ 18 ans, tebɣiḍ ad tzewǧeḍ, kini sɛiɣ qrib 48 sna, werɛad ur zwiǧeɣ, kemmini daki 18 ans, ad tzewǧeḍ, ferfer-iyi sya, ki tura k-nbloki. Lɛaḍim. Aya tuɣalem a sidi, tuɣalem, Allah Rebbi, la dictature. Terram-aɣ-d bumbi. Tettaḍsaḍ a Lina, ya Lina, Lina, ki teḍḥek, duk nbloki, nbloki Lina, tettaḍsa. Ṣebber, ḥbes, blokiḍ iman-im. Ad tettaḍsaḍ, bloc. Ad tettruḍ, bloc. Aqcic-in, c'est en privé. Algéroise, هادي تسهر، هادي تقول لنا bonsoir. Bloqué. Bloqué. A yemma. Taille et village d'origine, deg leɛnaya-m. Ma yella ur d-tefkiḍ ara village d'origine, efk-iyi-d taddart à peu près, pas très loin, bac ad nẓer à peu près acu lɛeqliya i sɛan. Mačči kif kif ṣṣḥab Iɛeẓẓugen akked ṣṣḥab Buɣni. C'est pas pareil. Alors, auxiliaire de vie et entrepreneuse. Texdem ccarika, entrepreneuse dans le domaine du ménage. Aseqsi-tt kan acḥal yesɛa deg lkunt-is, ad ẓren ad qebleɣ. Situation régulière neɣ ala? A Lamia, raju kan gezmeɣ awal-im. Ilaq ad ɣ-d-ternuḍ dinna deg lprofil-nni dinna, acḥal i yesɛa yiwen deg lkunt-is, ad nẓer. Surtout tiqcicin. Surtout tiqcicin. Ax, tura kagi, tura iḍreb ɛla lemliḥ. Tura xir lḥeqq-iw. Ɛezzuga i Buɣni, la différence. Ṣḥab Ɛezzuga diri-ten, ṣḥab Buɣni ɛzizit ɣef wulawen. Contraire, contraire. Ṣḥab Ɛezzuga lɛibad lɛali, ṣḥab Buɣni weɛren. Yakk tiqcicin i présentiɣ ṣḥab Buɣni, qqarent-iyi-d ṣḥab Buɣni weɛren, yettprésenti si Buɣni. Ḥaca ṣḥab Buɣni i yebɣan ad qqiment akk ṣḥab Buɣni. Akk widak ur ten-nessin ara. Ṣḥab Alger, par exemple. Argaz-iw si Buɣni. Non. Kullec, tout est possible avec toi. Xlaṣ ihi. Ah là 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 là, situation irrégulière, c'est les papiers. Bon, ok. Mobilité en France, belle famille, ma ulac di tmurt, forcément. Travail. Eh, mais di tmurt, mačči d Fransa. Alors, Répondre à Samir. Samir Biber, elle est d'engagement. Ay yeqqar, la stèle qui vous sert ressemble à une tombe. Samir, atan répondre à un message i d-teǧǧiḍ. Oriental, oriental. Nxeddem-d un thème oriental cwiya. Ama tkecmeḍ ɣer lǧameɛ. Ma tkecmeḍ ɣer dagi, ma tkecmeḍ ɣer lǧameɛ. Kif kif. Ttḥadar acu ad d-tiniḍ, ttḥadar amek ara txedmeḍ. Ama truḥeḍ ɣer lǧameɛ, kif kif, ad truḥeḍ ɣer dagi. Le respect, tezdeg, kullec. Alors, travail, travail, si nécessaire. Sportive. Je pense pas, tu es sportive. Non, tu es sportive, a Kenza. Ah, dayen, uɣaleɣ ɣer l'alcool. Ah oui, tu as toute ma fête. Ah oui, d'accord. Ay, ça répond, elle est de Tigzirt sur Mer. Ah, tagi nna tagi. Sur terre. Tigzirt. Lebḥer. Propreté entre parenthèses, Tanina, yeɣra Tanina, même je suis bordélique, je suis très propre. Je suis bordélique, mais je suis bordélique parce que sɛiɣ mmi yexdem ḥaǧa kan tiḍeggat ma s tqaɛet. Alors si je passe ma journée à tout ranger, dayen, dayen, annect-nni kan ara xedmeɣ di la journée-inu. Argaz-iw daɣen, il est maniaque. Argaz-iw daɣen iḥemmel le désordre. Donc, yettɛawan-iyi. T'inquiète pas pour moi. Akken i Tanina. Tanina, ma yella tu as entre moins de 41, 42, je sais pas, des enfants, aql-ikem di Fransa, tebɣiḍ ad tzewǧeḍ, ad m-tprésentiɣ Paris. C'est yiwet maniaque. Anti icar lima wesxit tbuṣaḍ. Zeɛma Mondor yessen ad yesseww čekčuka, yessen ad yesseww mergaz uqṣuṣ. Bɣiɣ ad yezweǧ Paris meqbel ad mmteɣ, ad s-ḥeḍreɣ meqbel ad mmteɣ. Lḥal ula d nekk bɣiɣ ad yezweǧ Paris, je te jure. Même nekk bɣiɣ ad yezweǧ Paris. Paris, célibataire, yebɣa yiwet célibataire. Club n Paris nekkni. Amɣar am akka yebɣa yiwet célibataire. Negri-k ayu. Acḥal lqedd-im, acḥal lqedd-im a Kenza? Tu as quelle taille? 1m50. Anɛam. Bitala u dqiqa. Non, imawlan-is atnan akk dagi, toute sa famille, elle est en, toute sa famille attan dagi, non? Ddreɣ ɣef jeddi. Hey. Musulmane, musulmane, neɣ? Lucas 15. 1m62. Tu es musulmane pratiquante, neɣ pratique modérée? Tettẓallaḍ neɣ tettẓuẓumeḍ kan? Ddreɣ ɣef jeddi. 1m62 lqedd-is. Voilà. Neqra le poids. Wigad-agi iwezzilen di la taille i iḥercen. Tagi d taqcict, 1m62, yelha. 1m55. Lhiɣ, ya, 1m55. Pile poil, Lamia. Mais Am d-iniɣ, c'est mon rêve, ad aɣ-yiwen d awezlan fell-i, bac ad ḥeqreɣ. Azul a Yazid. Qasira, 1m62, non, je trouve ça bien. Ad s-tɛelqeḍ imensi-nnes, meskin. Bac ad d-yehder kan, ad s-fkeɣ lqer, direct, pah! Même lmakla-ines ad s-tɛelqeḍ, Kamila. Sini ṣafi, ma tɛeddiḍ ar ccɣel-im. Sabrina. Anwa i d-ifken sin iserfiqen? Ur d-tenniḍ ara amek la pratique religieuse, a Kenza, pratique religieuse, ad nuɣal ar wergaz recherché. Alors, tu cherches un homme, acu i d-tenniḍ f l'homme recherché, tenniḍ-iyi-d, je cherche quelqu'un entre 35 et 42. Yella baba, 43. En France, ad yili, évidemment. Sérieux, gentil, responsable. Ayant la nationalité française. Oh. Sabrina. Ad yili kan en situation régulière, iwacu la nationalité akkit? Tura ilaq-ikem ad tfehmem, a Lamia. Tfehmem, tfehmem. Qader, Ali Donguest, Ali Donguest, Qader, ak-nekkes stylo a gma. Nxeddem les annonces, les commentaires. Acu tessawleḍ-iyi-d ameqqran? Acu i d-tebɣiḍ ameqqran? Aba yemmi-s n akka tagini, maqal yesɛa lkuṛ n Fransa. Nniɣ-d ad fkeɣ sin iserfiqen. Tin i yebɣan ad tezweǧ vraiment, aḥeqq Rebbi ma twala les papiers. Wallah. Ma yella kemmini tesɛiḍ, ma yella kemmini tebɣiḍ ad tzewǧeḍ, tebɣiḍ axxam, tesɛiḍ dderya. C'est pas les papiers qui comptent. Papiers gezmatin tesɛiḍ-ten, tu vas les perdre. Lamia, kemm i ixeddmen, kemm i la préfecture, ɛni? Nekk ɣelqeɣ la préfecture. Amek akka gina tura kemmini? La préfecture. Lamia, علاش رحتي للبحر ما برونزيتيش؟ أنا رحت زوج خطرات وليت كحلة. أنا ما نحبش نبرونزي، je me protège، ندير la crème et tout. J'aime pas نولي كحلة، كحلوشة. راجلي dernier jour قعد toute la matinée هو